Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вайн кхане Дела цу ийманца садахчош, Элчана, саллаллаху алайхи ва саллам, суннатца дегӀ нисдеш, ницкъ болчу вайн яхьца доьгӀаттош, ломан цу шовданца дог шелдеш, бакъонца хьакъ долу де хӀоттош, маршона беркатца къепденъеш, нохчийн мотт декхаре дӀахӀоттош, лечкъийна латтанаш цӀа дерзош, вай ма дац и мостагӀий оьшуш дерш, уьш бу шайн къоланца баьхкинарш, вай ма дац лулахойх доьзна дерш, уьш ма бу вайгара хьашт оьшуш берш. Яхь яйна малвелларг юхаденвеш, эхь дайна мехкарий вай кхетош, вайца мел ца догӀург дӀаэккхош, нана-мохк хин йистош схьацӀанъеш, юьхькӀоме вайн гӀиллакхаш тӀе чӀагӀдеш, комаьршо марзонаш схьайостуш, кегийрхойн хьуьнаршна вай Ӏамош, баккхийчийн урхалла юха ялош, къонахийн Ӏамраташ схьайоьллуш, мехкарийн гар Ӏемаш дӀахӀиттош, гӀаддайна гӀо оьшург ша вохвеш, харц луьйш верг зуламхо сецавеш, бакъонна, нийсонна гӀагӀ долуш, сийдолчу ларамца гоьдолуш, къинхетамца дуьнен чохь гӀардолуш, чӀагӀделла дезаш ду нохчийн къам, иншааллахӀ. Дошам ялор вай, словарь, доь ду, доьналла. Шен дахар дан боху маьӀна долуш. Къеп ю, низам. Доьзна, воьзна бохург ду зависимость. Хьашт ду, нужда. Ӏамрат ю, школа. Гар Ӏема ю, нохчийн шира. Ӏамрат ю, беккъа мехкарий, зудаберашна дешар, говзаллаш Ӏамош ерг. Туркоша дӀа а эцна и дош, шайн агӀоне дерзийна. Гоьдалар ду, популярность. ГӀагӀ ду, кольчуга, броня. Аьрсбин Абу-Бакар.